Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21. Mehˆ shiˍ lehˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ laꞈ sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˉ k'oˍ htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ hkui sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ ve tiˉ yoˬ. Heh nuˇ, awˬ hteuˍ lonˉ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ naˉ le, heh nuˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkawꞈ te haw leh awˬ hk'a leh, hpeh tawˆ-a leh aˉ hkeh te leh heh nuˇ oˉ k'oˍ hk'aw htaꞈ baˬ shuiˉ leh, heh nuˇ htaꞈ hpeh g'awˬ ve leh hpeh chiˇ ve liꞈ guiˇ ve teˇ ceuˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, heh nuˇ lonˉ hpeh tawˆ la laˇ k'o, oˇ ve aˉ hkeh te leh baˬ shuiˉ-a leh g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, aˉ hkeh g'awˬ ve pa taw yawˇ hui ve laꞈ ma peuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, g'awˬ cheˆ ve yoˬ. Laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a kaꞈ, kanˉ chi teˇ maˬ tiˉ k'o te g'a ve yoˬ. Kanˉ jehˇ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ cawˬ-a laˇ k'o, laꞈ ma peuˬ awˬ ta cawˬ kaˬ lo awˬ kehˉ awˬ pawˆ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ te keu-a leh, liꞈ guiˇ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ ma peuˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Laꞈ ma peuˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ ciˍ htuiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te hehˉ le. Laꞈ ma peuˬ chi nyiˉ-a leh ngaˬ hui ciˍ htuiˍ ve hk'aˬ hk'e te g'a te htuiˍ tuˬ ve hehˉ le. Laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve veuꞈ-a ve veuꞈ hk'aˇ chi htaꞈ teˇ hk'aˇ shiˍ tiˉ htaˇ, laꞈ ma peuˬ g'a yehˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ shiˍ tiˉ ve chaw laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve hkuiˉ nuˆ caˆ teˇ hpaˍ hpeh tsuhꞈ htaˇ, hk'aˬ hk'e te hehˉ le. Laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui puiˍ kaˆ te leh oˉ k'oˍ aꞈ puiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˍ. Laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui iˉ cuˇ ka beˆ ve luˉ k'u te leh ngaˬ hui awˬ aꞈ nyiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˍ. Laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le naˍ. Dawˇ peu-a nyi le. Yaꞈ sheh, heh nuˇ awˬ hteuˍ aˉ hkeh te baˬ k'uˉ leh hpeh g'awˬ ciˇ ve htaꞈ liꞈ guiˇ ve awˬ g'aˇ caw daꞈ ve liꞈ guiˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon laꞈ ma peuˬ ehˉ teˇ maˬ maˇ cawˬ ve chaw, yawˇ hui awˬ pon haˍ kuiˬ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ ma peuˬ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, laꞈ ma peuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ yehˇ leh g'a te chehˇ ve awˬ nu ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ te leh nyi-a k'o, oˇ laꞈ ma peuˬ teˇ maˬ te ve kanˉ chi uiˍ jaˇ ve yoˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi le te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve law le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ naw laꞈ sheh teˇ paˉ laˇ awˬ hk'aw lo laꞈ naw ngaˇ naw cawˬ-a ve chi laꞈ ma peuˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ-a laˇ ve awˬ laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, laꞈ ma peuˬ htaꞈ cuˉ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Haˍ k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ leh maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ g'aˇ ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve nawˬ uiˍ ve ngaˬ uiˍ ve k'oˆ ve leh awˬ hk'aw leh shawˍ baˬ pehˬ baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la jaw ve pa taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ lawn, awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ loˍ ve pa taw, teˇ maˬ le le lehˬ yawˇ pehˬ yawˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ sheh g'aw taˍ ve ka naˉ ehˉ 21 teˇ maˬ chaw, mehˆ shiˍ lehˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ laꞈ sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˉ k'oˍ htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ hkui sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Mehˆ shiˍ awˬ laꞈ sheh nawˬ htaꞈ maˇ loˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e, oˉ k'oˍ kaꞈ hkui sheh maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Maˇ caˉ daꞈ ve laˇ k'o, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ chehˇ kuiˬ mehˆ shiˍ kanˉ te k'o, laꞈ sheh chehˇ kuiˬ laꞈ sheh kanˉ te ve, oˉ k'oˍ chehˇ kuiˬ oˉ k'oˍ kanˉ te k'o, hkui sheh chehˇ kuiˬ hkui sheh kanˉ te ve pa taw, hkui sheh maˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Mehˆ shiˍ maˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ ha hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve hk'e yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw maˇ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve chaw teˇ awˬ hk'eun biˇ a ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ a ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ cawˬ hk'aw chehˇ ve ce k'o, oˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ chehˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ leuˉ a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun deˇ deˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon, awˬ to awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ paˇ kaꞈ hpehꞈ aw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ laˇ gaˬ k'o teˇ k'o awˬ hk'a leh, yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ ve kanˉ te kuiˬ ngaˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ k'o awˬ hk'a leh, chaw ngaˇ g'aˇ biˇ a laˇ k'o, hkawꞈ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o, nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ kanˉ teˇ maˬ te tuˬ ve chaw ngaˇ g'aˇ tiˉ loˍ ve, ngaˇ g'aˇ biˇ oˬ k'o awˬ hk'a leh, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o awˬ hk'a leh, nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ le le lehˬ, a yeˇ cawˬ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve pa taw, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Hkeuꞈ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, shiˍ ve maˇ shiˍ ve hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo pfuhˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2:17 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te. Teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, nawˬ maˇ taˍ uiˍ ve, nawˬ htaˍ pehˆ jaˇ ve, nawˬ a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han pfuhˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ a ve, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ kanˉ te ve pa taw nawˬ ve nawˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˆ yawˆ yan yan te tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yawˆ yawˆ yan yan tuˬ te tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te tuˬ loˍ ve, oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ 19 32 awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te yawˆ yawˆ yan yan te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han, awˬ htaꞈ hpawˇ ve veuꞈ k'aˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve yawˇ paw sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh yawˆ yan k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve, tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ a ve yoˬ. Chi pa taw taˇ fuiˍ daꞈ, taˇ pehˬ daꞈ, taˇ shawˍ baˬ daꞈ, taˇ chiˇ baˬ daꞈ, taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ taˍ pehˆ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ shiˍ, hk'a peu-eˬ ngaˬ na g'a, hk'a peu-eˬ ngaˬ te g'a, hk'a peu-eˬ ngaˬ te puiˉ-a k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a, te k'ai maˇ g'a yoˬ le. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo le, laꞈ ma peuˬ te tuˬ ve kanˉ laꞈ ma cehˉ ca te maˇ g'a, laꞈ ma cehˉ te tuˬ ve kanˉ laꞈ ma peuˬ ca te maˇ g'a. Laꞈ ma peuˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve, laꞈ ma cehˉ yawˇ te tuˬ kanˉ yawˇ cawˬ ve, laꞈ sheh yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve, hkui sheh yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi hkui sheh ve kanˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui ve laꞈ naw chi hkui sheh ve kanˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui ve hkui sheh chi mehˆ shiˍ ve kanˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi laꞈ sheh ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui te g'a ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Yoˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a laˇ ve taˍ laˍ taˍ cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui maˇ te g'a ve kanˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a biˇ-ehˍ, ngaˬ hui te g'a ve kanˉ awˬ chi maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ te g'a ve cawˬ maˇ jaˇ. A shu te tuˬ le oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ te tuˬ ve. Chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ yehˬ. Kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw nawˬ te g'a ve kanˉ k'o nawˬ te, nawˬ maˇ te g'a ve kanˉ k'o shu te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, pawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ maˇ te g'a ve kanˉ cawˬ shu te g'a chehˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, nawˬ te g'a ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ ga g'a le k'oˆ ve chi teˇ maˬ, nawˬ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ ve cawˬ kaˬ lo cawˬ ve. Nawˬ te g'a ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, Nawˬ te g'a ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ maˇ te g'a ve maˇ heˆ k'o awˬ nu ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon nawˬ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ. Nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ pfuhˇ ve hk'e awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ pfuhˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ te g'a ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ ve hk'e le, shu htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma ga piˇ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, Leˍviˆ chaw G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve chaw, yawˇ ve kanˉ yawˇ te g'a chehˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ yawˇ ve kanˉ yawˇ te k'ai chehˇ ve, Leˍviˆ chaw kaꞈ yawˇ ve kanˉ yawˇ te k'ai chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ yawˇ te ve pa taw daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu ve chaw htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a le? Chaw hk'awˇ dawˆ teh piˇ ve htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te g'a le? Maˇ te piˇ g'a. Chi pa taw maˇ biˇ sheˍ ve. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ taˇ kaˍ te caˇ chehˇ ve chaw, yawˇ hpu shi caˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve kanˉ yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ kanˉ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a le? Yawˇ te piˇ g'a ve htaꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve. Chi pa taw, nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ te g'a ve htaꞈ nawˬ te tuˬ nawˬ maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te g'a ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a le k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ chaw chawˇ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, bon maˍ ve, shinˉ nyi bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh teˇ geh shaw hpoˆ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaw g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ceh tiˉ yehˇ leh shu htaꞈ maˇ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve k'o, maˇ cawˇ-oˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nawˬ hui bon kanˉ te ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh teˇ geh shaw hpoˆ a ve cawˬ a ve awˬ ceuˬ chi, shu awˬ g'aˇ nuˇ leh maˇ cawˬ leh ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ k'a ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ te piˇ k'o, nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ ve shu ve awˬ hk'eun a nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ ve hk'e yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ maˇ shuˍ k'oˆ ve pa taw maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te chehˇ ve kanˉ maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ ngaˬ maˇ ga tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw leh awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ teˇ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve cawˬ ve, chaw mawˬ kuiˬ awˬ tawˆ mawˬ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve, chaw maˇ mawˬ hpehꞈ leh g'a beh faˉ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh hpehꞈ awˬ lawn k'o, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, g'a cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a beh faˉ kuiˬ lo g'a cawˬ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ to teˇ to awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, maˇ mawˬ mawˬ te leh hk'awꞈ nawˉ lo vaꞈ leh bon lawˬ chehˇ leh kaˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ maˬ le le lehˬ hk'a shuˍ-ehˍ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ maˬ le le a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw g'a yawˆ yan tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ keunˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ mvuh shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˇ la peuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te chehˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh chehˇ taˍ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te tuˬ loˍ ve htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ hto daꞈ taˍ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh maˇ na-e ve, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ te leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ lawˬ k'ai leh daꞈ ve dawˇ sha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ g'a teꞈ taˉ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon chi k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ga piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a biˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a gu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'aw, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.